고객 여러분 안녕하십니까? 오늘도 코레일을 이용해 주셔서 고맙습니다. 코레일 승무원은 여러분을 편안하고 안전하게 모시도록 최선을 다하겠습니다. 우리 열차는 오이도, 오이도 가는 열차입니다. 서울역, 사담, 안산, 오이도 방면으로 가실 고객께서는 승차해 주시기 바랍니다. This train is bound for 오이도. 오이도. Thank you. 이번 역은 상계역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. This stop is 상계. 상계. The doors are on your right. 이번 역은 노원역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. 장암이나 온수 방면으로 가실 고객께서는 이번 역에서 7호선으로 갈아타시기 바랍니다. This stop is 노원. 노원. The doors are on your right. You can transfer to the line number 7. 이번 역은 창동, 창동역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. 의정부, 청량리, 소요산 방면으로 가실 고객께서는
이번 역에서 1호선으로 갈아타시기 바랍니다. This stop is 창동. 창동. The doors are on your right. You can transfer to the dark blue line, line number 1. 이번 역은 쌍문, 쌍문역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. This stop is 쌍문, 쌍문. The doors are on your right. 이번 역은 수유, 수유역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. This stop is 수유, 수유.
The doors are on your right.이번 역은 미아, 서울 사이버 대학역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. This stop is Mia, Seoul Cyber University. The doors are on your right. 이번 역은 미아 삼거리, 미아 삼거리역입니다.
내리실 문은 오른쪽입니다. This stop is 미아삼거리. 미아삼거리. The doors are on your right. 이번 역은 기름, 기름역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 기름, 기름. The doors are on your left.
이번 역은 한성대 입구 삼성교역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 한성 University, 삼성교. The doors are on your left. 이번 역은 해화, 해화역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. This stop is 해화, 해화. The doors are on your right. 前方到站是해화, 해화站. 次の停車駅は해화, 해화駅です。 이번 역은 동대문, 동대문역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. 천안이나 인천, 소요산 방면으로 가실 고객께서는 이번 역에서 1호선으로 갈아타시기 바랍니다. This stop is 동대문, 동대문. The doors are on your left. You can transfer to the dark blue line, line number 1. 前方到站是東電門東電門站次の停車駅は東電門東電門駅です。 이 역은 전동차와 승강장 사이가 넓습니다. 내리실 때 조심하시길 바랍니다.
Please watch your step.동대문 역사문화공원역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. 성수, 시청 방면은 2호선으로 방화나 상일동, 마천 방면으로 가실 고객께서는 5호선으로 갈아타시기 바랍니다. This stop is 동대문 History and Culture Park. 동대문 History and Culture Park. The doors are on your left. You can transfer to the green line, line number 2 or line number 5. Yogimda. Nirishin Mudun, Odin Sugimda. Pewara, Pupaval. Ogum Pangyan Rogashin Kugikisan. Ivan Yogeso, Samo Sonro, Karatashi Paranda. This stop is Chumuro. Chumuro. The doors are on your right. You can transfer to the orange line, line number 3.
이번 역은 명동, 명동역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 명동, 명동. The doors are on your left. 前方到站是 명동, 명동站. 次の停車駅は 명동, 명동駅です. 이번 역은 회현, 남대문 시장역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 회현, 남대문 마켓. The doors are on your left. 이 역은 전동차와 승강장 사이가 넓습니다. 내리실 때 조심하시기 바랍니다. Please watch your step. 이번 역은 서울역, 서울역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. 천안이나 인천, 소요산 방면으로 가실 고객께서는 1호선으로 갈아타시기 바라며 경의선이나 공항철도를 이용하실 고객께서도 이번 역에서 내리시기 바랍니다. This stop is Seoul Station. Seoul Station. The doors are on your left. You can transfer to the dark blue line, line number 1, Gyeonggi Line, or the Airport Railroad. 前方到站是 서울역, 서울역站. 次の停車駅は 서울역, 서울역駅です.
2번역은 숙대입구 가로월역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. This stop is 숙명 Women's University, 가로월. The doors are on your right. 이번 역은 삼각지역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. 응암이나 봉화산 방면으로 가실 고객께서는 이번 역에서 6호선으로 갈아타시기 바랍니다. This stop is 삼각지. 삼각지. The doors are on your right. You can transfer to the line number 6. 前方到站是 삼각지站. 次の停車駅は 삼각지. 삼각지駅です. 역은 신용산, 신용산역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. This stop is 신용산, 신용산. The doors are on your right. 중앙박물관역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다.
이번 역은 2층 국립중앙박물관역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. 용산 방면이나 왕십리, 구리, 용문 방면으로 가실 고객께서는 중앙선으로 갈아타시기 바랍니다. This stop is 이촌, National Museum of Korea. The doors are on your right. You can transfer to the Jungang line. 승강장 사이가 넓습니다. 내리실 때 조심하시기 바랍니다. Please watch your step.
다음역은 총신대 입구 이승역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. 이번 역은 총신대 입구 이수역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. 온수나 장암 방면으로 가실 고객께서는 이번 역에서 7호선으로 갈아타시기 바랍니다. This stop is 총신 University, 이수. The doors are on your right. You can transfer to the line number 7. 역은 사당, 사당역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. 이번 역은 사당, 사당역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. 잠실이나 신도림 방면으로 가실 고객께서는 이번 역에서 2호선으로 갈아타시기 바랍니다. This stop is 사당, 사당. The doors are on your left. You can transfer to the green line, line number 2.
이번 역은 남태령, 남태령역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 남태령, 남태령. The doors are on your left. 이번 역은 선바위, 선바위역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 선바위, 선바위. The doors are on your left. 이번 역은 경마공원, 경마공원역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다.
This stop is Seoul Racecourse Park. Seoul Racecourse Park. The doors are on your left. 이 역은 전동차와 승강장 사이가 넓습니다. 내리실 때 조심하시기 바랍니다. Please watch your step. 이번 역은 대공원, 대공원역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is Seoul Grand Park. Seoul Grand Park. The doors are on your left. 이번 역은 화천역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 화천. 화천. The doors are on your left. 이 역은 전동차와 승강장 사이가 넓습니다. 내리실 때 조심하시기 바랍니다. Please watch your step.
이번 역은 정부 과천청사, 정부 과천청사역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is Government Complex Kwachon. Government Complex Kwachon. The doors are on your left. 이번 역은 인덕원, 인덕원역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 인덕원, 인덕원. The doors are on your left.
이번 역은 평촌, 평촌역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 평촌, 평촌. The doors are on your left. 이번 역은 범계, 범계역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 범계, 범계. The doors are on your left. 이번 역은 금정, 금정역입니다. 내리실 문은 오른쪽입니다. 천안, 구로,
청량리 방면으로 가실 고객께서는 이번 역에서 1호선으로 갈아타시기 바랍니다. This stop is 금정. 금정. The doors are on your right. You can transfer to the dark blue line, line number 1. 이번 역은 3번, 3번역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 3번, 3번. The doors are on your left.
이번 역은 수리산, 수리산역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 수리산, 수리산. The doors are on your left. 이번 역은 대야미, 대야미역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 대야미, 대야미. The doors are on your left.
이번 역은 한월, 한월역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 한월, 한월. The doors are on your left. 이번 역은 상록수, 상록수역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 상록수, 상록수. The doors are on your left. 이번 역은 한대앞, 한대앞역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 한양 University at 안산. 한양 University at 안산. The doors are on your left. 이번 역은 중앙, 중앙역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다.
This stop is 중앙. 중앙. The doors are on your left. 이번 역은 호잠, 호잠역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 고잠, 고잠. The doors are on your left. 이번 역은 공단, 공단역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 공단, 공단. The doors are on your left.
이번 역은 안산, 안산역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 안산, 안산. The doors are on your left. 이번 역은 신길온천, 신길온천역입니다. 내리실 문은 왼쪽입니다. This stop is 신길온천, 신길온천. The doors are on your left.
이번 역은 정왕, 정왕역입니다. 내리실 문 왼쪽입니다. This stop is 정왕, 정왕. The doors are on your left. 이번 역은 우리 열차의 마지막 역인 오이도, 오이도역입니다. 월곡, 원인제나 승도 방면으로 가실 고객께서는 열차를 갈아타시기 바랍니다. 내리실 때에는 두고 내리는 공간이 있는지 다시 한번 살펴보시기 바랍니다. 오늘도 코레일을 이용해 주셔서 고맙습니다. 안녕히 가십시오. This stop is 오이도, 오이도. The last station. If you are going to Walgo, Wonginje, or Songdo, you can transfer to the train bound for Songdo. Please make sure you have all your belongings with you. Thank you. 시와 병원으로 가실 고객께서는 이번 역에서 내리셔서 2번 출구로 나가시기 바랍니다. 손님 여러분, 안녕하십니까? 저희 철도를 이용해 주셔서 감사합니다. 저희 승무원은 여러분을 편안하고 안전하게 모시도록 최선을 다하겠습니다. 우리 열차는 오이도, 오이도 가는 열차입니다. 오이도 방면으로 가는 손님은 열차를 타시기 바랍니다. 오이도, 오이도, 땡큐. 고객 여러분, 안녕하십니까? 오늘도 코레일을 이용해 주셔서 고맙습니다. 코레일 승무원은 여러분을 편안하고 안전하게 모시도록 최선을 다하겠습니다. 우리 열차는 오이도, 오이도 가는 열차입니다. 서울역, 사당, 안산, 오이도 방면으로 가실 고객께서는 승차해 주시기 바랍니다. This train is bound for 오이도, 오이도. Thank you.
손님 여러분, 안녕하십니까? 저희 철도를 이용해 주셔서 감사합니다. 저희 승무원은 여러분을 편안하고 안전하게 모시도록 최선을 다하겠습니다. 우리 열차는 오이도 가는 열차입니다. 오이도 방면으로 가는 손님은 열차를 타시기 바랍니다. 곧 출발하겠습니다. This train is for Oedo. Oedo. Thank you. 고객 여러분, 안녕하십니까? 오늘도 코레일을 이용해 주셔서 고맙습니다. 코레일 승무원은 여러분을 편안하고 안전하게 모시도록 최선을 다하겠습니다. 우리 열차는 오이도 가는 열차입니다.